wngwi batainai kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma kwrwini sada salgora thangkoni pulis super Rajendra Chakraborty Salga Tripura Loksabai Kendra bai khobjak Yuvrajnagar Bidhansabha Kendroni 5 round lekhamung paimani yagulo I.N.D.I.A wngwi batainai Rajendra Reang 14,369 kwbang paimani Bwskango agugwi tongo Maharani Kriti Singh Debbarma tabuk jora tong kisani bisingtwi butle khejagwi tongo mongsabo kuno patimani koktoma pulis super Rajendra Chakraborty